Hello everyone. Jotana na lamsago ani vlogo hingke ang tabo iko bestini orwo phaijak jeng kisa nokolainai because jeng malaya balok suka hingka iko besti bekani nokolainai hingke nai tongdi jeng boro thang tabuk iko malayani malaikha hingka eba iko mani kok samani amtrok mama chini kok se paiplaio kay balok suka jeng malaya hingka iko jeng tabo nokorka jeng sok paika jeng phaio rani pukuro o jaga phaioi hani dol hingkai koro cha nai tongo hingka kai haike no nailekha because jeng phaya balok suka hingka oro phailaio mala laikha ta jeng kanai hingka ke tebo jeng kokrok salaika bisingni kokrok mane jeng je tamo ongtong amorok bebakno salaika norokbo salaina hinui khakhaio nong dolok bai hingka iko jeng tabo himoi tongo hingke omo ani bwkhana ke kogo hansi je jaga phono angbo khibiro gan dal kai cha nang tongo hingka kai bo sao thogo hinui hingke angbo baini lima hai ongoi hingke angbo sai rekha nang bai lima hai sing tongkhaplai hingke iko tisa pirok piroi hingka jeng uansoka kaisa dolni nogo thangnai hinui hingkai angbo malaya balok suka hingke ke thangnani hinui uansoka hingke bo malaya balok suka po hingka hingkai aboni bagoi bini oro thangnai tabuk hingkai iko sok paikha bini nogo hingka kai samro surprise na naimanse ree simalia hingkai tep ko phalai timansi ta amose ani bo phone no torch rok rwjakya bini mwnai se khulugoi rwo bini cousin bo khai iko oro o norok no to phunukliya bini mwkhang hebono iko naidi belai no tongso jak malai omo khai next day iko hingka kai tabuk engo background no je khorang amo ang nokno khwnariliya jeng dol kaisa malai mani belai no tongthok laijak hingkai iko naimanane iko malayani malaimani iko khoroknoi ani mari bai ani besti borok ke bwskango himjak hingke ukologo hingka kai ang bai ani maijan hingka iko jeng balokha years ni upor wngkha jeng mala laya hingka tini ke jeng mala laikha hingkai rita borok nglai tonglaio hingkai iko ani mare no se juda sibu se phunuknai po bini mwkhang phunukya po hingkai iko phunukliya hingkai iko oro maijan je khira phalna hai masa botano side jaya han sero horungo to khira phalni ka khayango no khnai manta khana tamni sarai tong cover mang tamo thunla hai phonglo hai iko lokai boile rung no khamano se boko side to na ta na ke lecture tam sai no iko momo se salai no yose momo party ika ngai kai momo pale tong tapo ika amani kandai ko peki khamai mo ka ta no gorase mo ko ta te rong lai ko Angkani bakalayo kay katabok thangai tongo ani dolni rumo barawo ta bestini barawo thangai tongo hingkai doisa sin lalai malai liyo angbo town no tongyete laina sirungliya aske sajak suka morok hingka kai tab thangai tongo ta ngai tongdi hingkai iko sokokya bestini nogo tamo step bokai tongo hingka kai ang lai rok sirina rong muitu thong hingkai kono hingka yang usang tongo hingke iko tabuk hingke ke doka rok soya ke jeng tabuk salainai iko ready khlaika hingke iko achuklaijak iko start khalaijak iko sajak yang naidi maijan no bobo tabuk chamano do thik cherkha iko ta besti bwchanai thik hingkai jotono no hambai ani video naimani bagoi malai phinai tei kaisa video.